Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq, dèni nø August shvlá nár vbìni svng gùng bǿshá. Dèsháng vrá pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà jø̀mciq nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 18 tut 21 ciq kèní 35 ciq, 19 tut 1 ciq vdùng taq kèní íe. Mòngkà taq vléò rì kaq svng chutna rà we. Vkàngpèá, ngà vnvm vchvngí ngà svng nàlé v̀n nìnø, ngàí ang svng kadv́ng kvt chutnalv́m í ma, shvngøt kvt dv́ngte nø vrv̄me ma a lòe. Yesuí ang svng a lò we nø, nà svng v̄lvtnøng, shvngøt kvt wa mvtaq, shvngøt kvt lùng, 70 kvt gø èchutnaò a lòe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, shanshér pè Saint Francis Assisi í nø, vroqa nø vrv́m vrá mòngzø̀l lùng svng, muqlàng móngdàn svng vp tvlē lún we lv̀ngdv̀ng tiq lùng ku lv́ng yà ngà. Vroqa nø vrv́m vrá mòngzø̀l lùng í wa, shvngø̀mré angmè nvng mònggv̀n rvgaq yachv̀ng svng angshá tvlí ngà nø vshv́ra lúne. Dèni nøngmaqò mònggv̀n svng nøngmaqí mvrézā shóngnøt dvtan lúnlv́m vsvng gǿ vrv̀m taq dawøn bv̀nlì v̄le. Nøngmaqò mònggv̀n nø tasv̀ng taqle vroqa nø vrv́m vrá mòngzø̀llv́m rì gvzà rà bǿì. Døngman we dvrá nvng ngà wa we cè mvzànrì dvhø̀ taqø shóngnøt dvrá mòngzø̀l lùng vroqa nø vrv́m vrálv́m lùng svng mvrøt nø bv́le. Angdè nvng vtuq vgám gǿ dvhø̀ taqø tasv̀ng taqle shèrv́m shèráshì lùng í wa gø bǿn mvlúnshì. Angdè nvng gø mòngzø̀l lún rà we íe. Tiqmaq nø angdèò mvràrì màroqshìshaq nøt mvcø̀n vdùng taqø tiq lvpat ngø̀nshàrì bø̀nvm nø lvpat taq nøt mvgø̀nlv́m rì bø̀nshà we. Tiqdá vsvngò mvrà svng màroqa gǿ nø angdè nø angdèò tvrà svng shøshì gǿ íe. Wervt angdè nø angdè gø mvrà vchángshì nø tiqdá vsvng nvng gø vrv́m vrálv́m gvray nvng gø vzø̀m nø mòngzø̀l lòng lúnlv́m raq vchaknge. Jø̀ngjǿng ni vroqae wa we kà svng gvzà shǿnyv̀r we ínìgø chadvp cv́n dvgøm nø dvtan lúnlv́m nø gvzà rvzaqe. Vroqae wa lòng nø welvng chàng wá shvla pv̀n gø mø̀í. Nímzi bv̀nyà paqzí padø nvmba cècv́n dvgøm nø shvmùnshì rà we íe. Jø̀ngjǿng èshø̀n lú ngò dvgvp vroqa lòng nø nímzi bv̀nyà nvng vbóng we talan tiq lòng gø íe. Vroqae wa lòng svng vtòshì bø dvgvp nøt mvcø̀n tiq gúng shvngbe shvngshvng wa dvbù mòngzø̀l lún lòng nø pà nvng gø tvlē mvlúnshì. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq gvray svng yv́ng kèní vroqae wa we dvsházā mvkuk dvdí shóngnøt gvray ìshøt svng vtòshì nø tiqdá vsvng rì nvng tasv̀ng taqle vrv́m vrá taqsórí vroqké laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Shvngbe svng oqà.